Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jero Biantono, Presiden Direktur PT Cipta Pilar Persada. Kami sangat senang dengan Kota Semarang, di mana Kota Semarang adalah kota lima terbesar kota di Indonesia yang memiliki pertumbuhan ekonomi yang sangat tinggi, di mana pembangunan berjalan sangat baik, beberapa infrastruktur, jalan, gedung, dan lain sebagainya. Bahkan pertumbuhan bisnis properti di Kota Semarang juga sangat luar biasa, baik di pusat kota maupun di sekitar wilayah kampus, khususnya di daerah Undip, ada beberapa apartemen yang sedang dibangun. Dan alhamdulillah kami pengembang dari Cordova Apartemen sedang mengembangkan apartemen dengan ketinggian 19 lantai, jumlah 655 unit, di mana PT Cipta Pilar Persada merupakan pengembang dari Cordova Apartemen dengan konsep Smart and Peace of Mind, yang mana Cordova Apartemen memiliki tingkat capital gain yang sangat tinggi dibandingkan dengan apartemen sekitar. Perkiraan kami bisa mencapai 51%. Selain itu, Cordova Apartemen akan serah terima kepada konsumen di Desember 2019, dan sampai dengan hari ini, sampai dengan 31 Oktober, progres pembangunannya sudah lebih dari 20%. Proyek investment yang tinggi itu diperoleh dari capital gain berupa kenaikan harga dan juga tentunya potensi pasar sewa yang sangat nyata, yaitu para mahasiswa Undip. Untuk para investor, kami sangat meyakini bahwa kepastian pembangunan menjadi faktor utama dalam mengambil keputusan untuk berinvestasi di apartemen. Untuk itu kami menyediakan CCTV selama 24 jam sehingga para pembeli dan bahkan calon pembeli dapat melihat real time dari progres pembangunan kami. Faktor yang lain adalah tingkat occupancy rate atau tingkat hunian. Lokasi di persis hanya sekitar 300 meter dari Undip. Kami meyakini bahwa potensi pasar sewa yang sangat nyata itu akan memberikan kontribusi yang sangat besar terhadap tingkat hunian Cordova Apartemen. Kepada para investor di Semarang dan di Jawa Tengah, saat yang tepat untuk berinvestasi di Cordova Apartemen, Smart Investment for Smart You, ROI 51%, menang, aman, untung.